Governu foun agora tenke delega ema ne'ebé ho kapasidade no vizaun polítiku maka asume kargu nu'udar ministru, nune'e bele lori rai ne'e ba oin. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór HAK, Feliciano da Costa Araújo, ba STL iha nia knaar fatin Farol, Kuarta ne'e. Jornál, hanesan husi partidu rua ne'e sira hatene ona oinsá maka atu eskolla ema ne'ebé mak iha duni hanesan merese para atu asume kargu sira ne'ebé maka husi partidu rua ne'ebé mak koalisi hodi lidera governu ida-ne'e. Se ita hanoin de'it hanesan ita presiza tau, sosiedade sivíl sempre haree ona buat ida-ne'e. Tau ema ne'ebé mak loos ba fatin ne'ebé mak loos. Ya. Se ema ida ne'ebé maka ita dehan tanba de'it bazeia ba konfiansa ba malu, depois tau nia iha ne'ebá, nia atu halo saida? Ikus tiha, nia mós bele halo justifika tuir nia an dehan, loloos fatin ida-ne'ebá ne'e la serve ba ha'u tanba ha'u-nia mak ida-ne'ebá. Ha'u hanoin saudozu sempre hatete ona, lalika uza nanál atu justifika buat sira hanesan ne'e. Diretór HAK ne'e dehan, hein katak la'ós de'it koligasaun partidu rua ne'e, maibé ko'alia nafatin inkluzaun sosiál no envolve ema hotu. Iha sorin seluk, Diretór AJAR José Luís Oliveira hateten, governu foun mai presiza governu ho di'ak, maske oras ne'e tribunál seidauk fó sai rezultadu, maibé provizóriu CNRT mak iha vantajen boot atu lidera governasaun ne'e. Be ha'u nu'udar sidadaun ida ne'ebé maka hanesan mós sidadaun sira seluk, ita-nia hakarak ne'e iha duni governasaun ida ne'ebé ke governa. Governu ida ne'ebé mak ukun duni, la'ós governu ida ne'ebé mak sai kareta Estadu, goza fasilidade Estadu, mas la ukun, la governa rai ida-ne'e sabraut hela ne'e. Ita hakarak duni atu governu ida ne'ebé ke governa. Ida-ne'e ami dezeju. Klaru katak agora daudaun ne'e, se ita haree rezultadu eleisaun, biar katak seidauk promulga husi tribunál rekursu, maibé ita haree provizoriamente CNRT maka iha vantajen boot atu lidera governasaun ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.